le fouet. Courbé, courbé les rangs, tendez le dos, soldats. Et vous, soldats bourreaux, frappez à tour de bras. Frappez, n'épargnez point ces robustes épaules. Contre la discipline, ils ont failli, les drôles. Et l'homme, enfant du ciel, image du Très-Haut, c'est comme l'animal, courbé sans dire un mot. Et l'instrument cruel, armé de ses neuf queues, s'élance en perçant l'air sur les épaules bleues. Mort la peau frissonnante, et bientôt fait sortir un sang que l'honneur seul devait faire jaillir. Ah, sais-tu donc point qu'aujourd'hui la nature, Albion, se révolte au seul mot de torture, que la philosophie a noyé sous les eaux, jusqu'au dernier charbon des bûchers infernaux, que les durs chevalets, les pénibles entraves, et tous les châtiments réservés aux esclaves, aujourd'hui sont en poudre et le jouet du vent. Tu ne peux l'ignorer. Et pourtant, comme avant, tu retiens près de toi la barbarie antique. Hélas, non seulement par-delà l'Atlantique, le foie résonne encore, et ses nœuds destructeurs déchirent les reins noirs des pauvres travailleurs, mais même dans ton sein, à tes yeux, sous ta face, de coups abrutissants, la loi frappe ta race. Pour le moindre tort déshonore le flanc de tes plus pauvres fils qui te vendent leur sang. Vieille et triste Albion, ton matrone romaine, il est temps d'abroger ta coutume inhumaine, de remplacer enfin l'ignoble châtiment, malgré les lores hautains de ton vieux parlement. Ah, fais vite, de peur que le monde en reproche, ne t'appelle bientôt Albion, cœur de roche. Et partout ne proclame à haute et forte voix que dans l'ingratitude on a trempé tes lois, que les rouges gardiens de ton trône immobile, les défenseurs sacrés des champs et de la ville, tes murailles de chair, tes soldats valeureux, sont traités par tes mains comme on traite les bœufs, et tous les blancs troupeaux, en heure de la prairie, que sans ménagement l'on mène à la tuerie, et qui, le ventre plein de trèfles et de gazon, accourt à la mort à grands coups de bâton.